Jihadi Yunuse maijjé de yíanor tamanna dua uçér báiyain añárar. Añárar mujahidin Bormar manúic óiye de báiyain. Añárar ustad ókkolor monot uçér, Cah Alom báiyor monot uçér báiyain, Musa báiyor monot uçér báiyain, Molana Siddiqur Rahmanor monot uçér, añárar fuañijja fuain añárar báiyain. Zedún mujahidinor báiyain monot uçér, zedún añára azi báiyain, azi añár dilottú kárap. Zalem hókumote e Arkanor zobinor more, e Arkanor zobinor more añárar mujahidinor, añárar ustad ókkol, añárar báiyainor kum boijjé de báiyain, añárar mujahidinor 73 zon, 72 zon báiyainor. E báiyainor bodola báiyain, añára óde óde loibálla buli rasta ekkán kúli diyé, añí onoráre hoóidde ó báiyain. E rasta yíanor more báiyain, e rasta yían kúli diyé ó báiyain, añí onoráre honó dawot di fari de héddur manúic no. Lekin añí suke yían dekí, háli añí zibá eggúa Molana Abul Hasan Haidar sáb, uggúa Keluar Dacor more cóñço alikinor boiçók óiye, ibá eggúa speech diyé de dekí báiyain. E añárar maa boinor bodola añára ARSA-r mujahidin no fari de yíanor tarif. Ze tarif goijjé báiyain, fura state or 300-400 manúic sukor faní fela faiyé báiyain. Beci sóiyi jamat, ere honó añár ekkán goroz nai báiyain. Añár umor more ekkán nai, honó zagar more. Hás gorí añárar ahbab, ARSA-r gurufor more zedún báiyain asó, mora WhatsApp fonor, Bangladec, Malaysia, Saudi Arab, Borma, ze honó kune kune, mottú ekkán hotá hoitó mone hoór, hás gorí añárar ARSA-r báiyainore, bekkúnore, WhatsApp fonile bekkúnore mottor fottú, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 2024, cáhre sába, Rojobor Arobi 10 tarík. E kilip fán Bormor kessú añárar ARSA-r báiyainor kúci tamanna. Allaye ziyánolla buli añára kúabot accílam báiyain, añára ekkán tamanna mora accílam, ziyánottu añára torbiya loiyí, furai no fari. Lekin Allah taallaye héttu aró añáráre beci sóiyi jamat uggúa de façaiyé, ibá mor bekkúnottu kiyal goron. So añí suke dekkí, talla ar báire dawot dir, héte yíanolla buli añí onoráre bekkúnore taaruf diyum. Ar din de kiyólla báiyain, añára zibá mor tanzimot accílam, beci báiyainne, ezzon ezzone sina no zade beci asé, kiyólla ibá lamba bos faiyé de thaim. Añára accílam de cómi ibá more, añí óilam de Ferampuror Jafor Jalal, Abdul Cukkur, toi añí training hásil goijjí de Rohingya Haçar more, añárar ustad óiye de Mastor Moinullah Fozol Ahmod Tufis Khan, toi añárar training mastor accíl de. Iín, yá baade añára Sanmir Mastor Cibbirottú loi, añárar Hobir Mamuttú loi, añár bes accíl de añí permanent bes, yá baade beci zimmadari bes, tokriban ARSA-r more tinnúa bes maaruf accíl de, ere bútore uggúa 90 dinniya bes, uggúa permanent cúrur bes, ar uggúa óilde therap bes. Iín maaruf accíl. Kiyólla báiyain añí taaruf didde age fise óileyo, onorá añáre sina fán kessú báiyain nai, báiyain no sini de asé. Toi añár kurbani óilde bes Allaye permanent training hásil gora báiye. Toi ze báiyain no sine, toi Allaye héçe kela cíka báiye, kela añárar ustad accíl de, zibá Ferampur Anuar accíl. Toi leng híbattú aiyúla ta híba cíka giyé. 1 lombor filor more kela cíka. Training óiye de 3 lombor fil, ar de 2 lombor filot. Toi taaruf fán di báiyain zedún báiyainne koumor kúab loi raham goijjó, añár hotáre biccác zaiyó. Añár umor more honó uggúa Allah taallaye zedún tonzimor báiyain accíl, beci icca báiyain añáre sino, añár komandar báiyain sino, añáttu ekkán zora borabor onorá biyaddi faiyé de endilla no táibo, añí challenge di hoi faijjum. Yá baade añí ze zagar more aiccí, Allah taallaye añá báiye, hé zagar more yó onorár báiyain loi duñra duñri Saudi Arab more añí ek dino boi no accílam, Khaled bin Walidor more zedún ham ókkol sollé, Molana Said Muhammad Tarati, Sheikh Antal Hakim, tará zedún zimmadar accíl ARSA-r, híinor fúañti fúañti aró bibinno zagat zedún ar eçe híinor more mocgul accílam. Te etolla hoódde báiyain, beci icca báiyainne añáre sinibo. Toi añáttu ekkán, añí ekkán suke beci cúndoijja rasta dekkí, hás gorí onorá añáre attack goríyo no aiccó, añáre hotá yó no hoiyó, añár hoódde hían more onorá beci báiyainnottú añár hotá more, yáni biccác zaibo de héndilla báiyain beci dekí nai. Hétolla buli añí ARSA-r guruf ibá more borir, ibá more añár ustad asé, uijja báiyainne asé, kessú añár junior báiyainne asé, kessú senior báiyainne asé. Hás gorí añár taaruf di aiccí de kiyólla báiyain. Toi añár life more añí honó uggúa loi batfari, bokuzigi, misá hotá añí no hoi. Añár koumor kúab. Añí zendilla aró báiyain ARSA-r more torbiya loi de héndilla asé. Báiyain añáráttu 94 zon more bout zon fuain cóhid óiye, zibá Bangladecor BDR or maijjé nugiya Molana Said Ahmod sábor báina Nur Islam híba loi de 73 zon leis faiyé. Éçe bútore mosjid, éçe bútore añárar hás gorí añárar mastor sáb, mastor Cobir sáb, baade Jihadi Yunus. Jihadi Yunusor ekkán tamanna, mastor sábor ekkán tamanna, dilor more gatí táikke. Toi Horitalar Yunus bái loi aró, Jihadi Yunus loi, Kulabolor Habulla loi añí loi, añára áti boinna botgasor tole, eddin tolor more accílam de, héçe eddin añára barabari dilam. Héçe Jihadi Yunuse maijjé de, yíanor tamanna dua uçér báiyain añárar. Añárar mujahidin Bormar manúic óiye de báiyain. Añárar ustad ókkolor monot uçér, Cáh Alom báiyor monot uçér, báiyain Musa báiyor monot uçér, báiyain Molana Siddikur Rahmanor monot uçér, añárar fuañijja báiyain, añárar báiyain, zedún mujahidinor báiyain monot uçér, zedún añára así báiyain, azi añár dilottú káraf. Zalem hókumote e Arkanor zobinor mazé, e Arkanor zobinor mazé añárar mujahidinor, añárar ustad ókkol, añárar báiyainor kumboi zodi báiyain, añárar mujahidinor 73 zon, 72 zon báiyainor. E báiyainor bodola báiyain, añára óde óde loibálla buli rasta ekkán kúli diye, añí onoráre hoóidde ó báiyain. E rasta yiánor mazé báiyain, e rasta yián kúli diye ó báiyain, añí onoráre honó dawot di fari de héddur manúic no. Lekin añí suke yián dekí, háli añí ziba eggúa Molana Abul Hasan Haidar sáb, uggúa keluwa dacor mazé cóñço kalikinor boiçók óiye, ibá eggúa speech diyé de dekí báiyain. E añárar maa boinor bodola añára RSO-r mujahidin no fari de yiánor tarif. Ze tarif goijjé báiyain, fura state-or 300-400 manúic sukor faní fela faiyé báiyain. Beci sóiyi jamat. Ere honó añár ekkán goróz nai báiyain. Añár umor mor ekkán nai, honó zagar mor ekkán batfari no gorí di, giya no gorí di báiyain, añárar maa boinor bodola, añárar mujahidinor bodolalla. E óde óde añárar zin sóiyi mujahid báiyain asé báiyain, RSO-r báiyain bekkún alikinor mazé óiye hoiyé de yián tamanna fúni oró. Beci kúci laiggé báiyain, onora fúno oró. Beci añára RSO-r báiyain alikinor attack gorí di báiyain, añára fúinna hotá loi alikinor mazé endilla RSO-r fuainor tamanna maijal diyé de. Ehón murar bútore báiyain, ó kintu Murungor dor ontu, e dor ontu, Mogor dor ontu, military dor, tara mura mura Bormar paháçor mazé asé báiyain. Beci RSO-r fuain báiyain héçe. Macállah, tabarallah, RSO ar de giya honó foron nai báiyain, alikinor ziba sóiyi jamat guideline der báiyain, mudir zimmadar báiyain. Endilla gorí báiyain ham gorí de báiyain, añára tuáñra zin óde óde ettala hommor táki giyé RSO-r báiyain. Onoráttu zodi koumor gairot, ustador gairot, fuañijja báiyor gairot, añára mujahidinor gairot báiyain, añára ettala bakkai di báiyain, ettala mor añára bakkai di báiyainor bodola báiyain, óde óde báiyain loibálla buli toiyar óiye de beci házar házar házar. Añí añára bútore góli baade añí báiyain onorá dawot di di. Onoráre báiyain dawot di di, onorá zin añára ziyán tamanna cók loi goillé ilé miyan báiyain zari ói giyé. Hás gorí ehón bortomane present murar bútore Abu Bakkar Siddik bái Bingizir añár fúañti añár ek besor. Ó báiyain, onorá ziyán kúab loi táikto, yiánolla buli toiyari rasta kúla báiyain. Onorá ezzonó gura fuain nai báiyain, ezzonó to gura fuain nai, añárar maa boinor bodola toiye báiyain, alikinor ek ek torki, ek ek mojal, onorá bútore góli so, onorálla rasta kúla. Añí suke sai góli sai, aziya 2009 October lóti sai baade báiyain, beci murok góli baade hoddé. Alikinor zimmadar endilla Allar oli dil manúic báiyain, onorá ze báiyain nun añára ziyán tamanna cók loi accílam, héndilla lidar báiyain. Hétolla hoddé báiyain, zedún báiyain hás gorí añár e guruf or Nummal Hakim bái, alikin hoilé mori zagói. Alikinor policy gorí oró guideline di oró hodún fitna gola de báiyain, híin alikin no báiyain. Híin honó añára Rohingyar fura ducmon ókkol, híinore tuáñra no dekíba. Híinor ontor hóraf báiyain, tuáñra aicó gura fuain nai, siyasi honó hontu political gorér híin dóri no faribá. Hétolla hoddé báiyain, añárar koumor gaddar ókkol báiyain, Bangladecor mazé hás gorí zedún furan báiyain asó, alikka RSO-r báiyain. Añár taaruf di di, añár tamanna cók loi onorá alikinor mazé tuwai tuwai oró zendilla añára Rohingya dhammor eskulor mazé ideology failam, Bormar bútore héntu. Baf mare no hoi, honikiyóre no hoi, báiyain hoilla wai durop more félai diyóre. Ez zura garir hol loi tuwai tuwai oró halikiya roicca loi tuwai añára sailla cántir gorom more agilam boiya, ei onorá Bangladecor mazé ze báiyain nun asó. Añárar mujahidinor ustador bodolalla, añárar maa boinor hókolla, añárar Islam basaito mon táile báiyain, e alikin jomat ibáre kessú gorí no faribó de, endilla torki ódde, aziya eddilla, haliya eddilla, foóru eddilla. Onorá bútore gólo, onorá bútore gólo. E alikinor zimmadar zibá Abul Hasan Haidari asé, ibár hotá fúnile báiyain, ibár hotá fúnile ibá iín ajib amanotdar manúic báiyain, Allar oli dil manúic. Ó báiyain, añí hondilla gorí buzáitam, tuáñrare buzái no farir, onorá ze báiyain ham goríbolla cók tamanna asé, onorá alikinor more gólo. Añí nize baze dekkí de kúci tamanna fore zaiyóre onorá ekkán añárare endilla buzáibolla manúic no fade né, héndilla hoiba. Yar baade zedún báiyain Saudi Arobor more asó, onorá bútore, onorá zodi zedún RSO-r báiyain asó, hás gorí Saudi Arobor more zedún báiyain asó, añár dhoóñr cóñço, senior junior, añár ustad commander sáb ókkol, añár nisor zedún báiyain asó, onorá héndilla zodi alikinot ham goittó mon táile bekkún dawot do, añár góror more aiyó, añí Abul Hasan Haidarire dhaki oró, onorá uggúa speech fúnile ot faiba. Ella onorá uggúa gura nai, onorá buzíba, Allah taala akól diyé báiyain, gom hóraf musolman bekkúne buzé báiyain, lekin zibár manúic hóraf ó gom ó ibár tarif, ibár ita no fúni baade maincé bonnai goré de báiyain. Aziya híbar foóila cúkur, cúkur faní giyé de báiyain, RSO-r mujahidinor tarik adde, RSO-r mujahidine alikinor bolbola goijjé de, iínor tamanna cók. Báiyain, foóila lombor more zedún Saudi Arobor more social media asé, iínore, onó tonzimor maincóre galali no goríbolla, no fare no goríbolla, eén no gorí, besabesi no goríbolla, foóila ór more mana báiyain, alikinor Amir sáfor, zibá Abul Hasan Háidori asé híbar. Báiyain hétolla hoódde ze báiyain Malaysia Telécia ARSA re gail di hín báiyain Alekine hono goittó hoóde no, Alekine zimmadari goittó hoóde no. Hétolla hoódde báiyain onorá añáráttu koumor, añárar ham gorá foredde báiyain añáráttu incáalla bedin añárar ziyán ekkán rasta kúli giyé báiyain, ze zeçé asé éçe ham goríbar torika héndilla kúli giyé. Hétolla hoódde báiyain añáttu honó gorózi nái, añár ekkán tamanna cók, Allaye añára tuáñrare óde óde fura baibo héndilla tonzim ibá báiyain. Honó tonzimor uzu fikir no óiye báiyain, honó tonzim uçí no faribó, ibá bicí eklasor tonzim báiyain, ibá bicí sóiyi. Ibár báiyain, ó báiyain, ibár more foicá no fa. Ibá zibá Abul Hasan Háidori ór báiyain, aññí duibar milli di báiyain, duníbar bazur guthá mudda kúla báiyain. Duníbar bazur guthá kúla báiyain, ibá sirif lillah fillallah, ó báiyain, ibár hamor more dekíle báiyain, aijja eddilla aile, aile añárar fura 300-400 maincé báiyain, sukor faní hámile, Allar arcor uore dua zedún maigge hedún dua kobul óiye fán laiggé añáttu báiyain. Hétolla hoódde báiyain, iín báiyain añára ziín ARSA r more deikki, añárar lidar sáb ókkole añárar ziín goijjé, ziín cíkaiyé, añárar murobbi ókkole fokor ras, añára iínor honó kessú hoóidde no báiyain. Illa báiyain Saiful Islam hoódde ibá añár uggúa cúndor fuzama, íbar workshop more aññí íbar raite aññí bodyguard accílam udda báiya zibá, añárar báiya accíl, bekkúnor báiya Husen Ahmod workshop more zimmadar, e raite accíl de. Hétolla hoódde báiyain akér añár zimmadar híba ye Saiful Islam añáre nize bade biya cádi goráiye de Saudi Arob accíl ya. Añárar zimmadar hín báiyain sair lomborottú golti muúntu adde fisóttu aitté ar nathá loiyóre fouji loi gola foittó de uggúa héndilla añárar lidar ókkol. Allah taala, Allah hétolla hoódde báiyain hín Abul Hasan Háidorre de dekíle báiyain uggúa maincé ibá ki manúic en hoibó báiyain, no dari asé bec, no cúndor, no báiyain honó ekkán diya, ó bazi ókkol, ó hoillar bazi ókkol, ARSA r báiyain. Aññí nize bade ibár kolofor more ki asé, iín ó báiyain ekin no goríba, zedún báiyain ibáre zudi iín ó, ibáre zudi iín Allah taala ki diyé de báiyain. Arkanor zobinor more báiyain hók faiyum de ibá, ziín zimmadar boinné, Alekine zimmadar buniyadi zimmadar báiyain, Allar oli báiyain. Iín héromor dorozat zaiyóre Allattú mage de báiyain, duniyaittú no sa, insanottú no sa. Hétolla hoódde báiyain, itarar Alekine more buniyadi bicí saf. Aññí nize bade ARSA r báiyainor gurufór more hoódde onorá 85 zon manúic asó re. Hás gorí añár dous Nummal Hakim bái, Moloi Nummal Hakim báiyore hoódde. One ARSA r, Alekinor hakiki no buzó, hé hísabe Alekinor honó bonnai tonnai no goijjó, one uggúa moloi manúic. One uggúa ekkultú añár fúañijja yó. E cícca de bekkún añárar fúañijja, añárar janor kurbani báiyain, añára hondilla nizor cúddor báiyainottú aró beci de bekkún hoói fari. Hétolla báiyain añárar tamanna cók fura faijjum Alekinor andare, zibá ARSA r andare no fari, ocubida nai, añára inor honó horak hoóidde no. Yá añárattu zibá rastar more Alekin aigiyé, macállah, tabarakallah, ibár more báiyain aró hás gorí. Ze decólla enkelabi, ze decólla kurbani goríbo, híinolla rasta kúla báiyain. Ze honó torika loi tuwai tuwaiyóre héçe goli zogói, sirif lillah billah, añárattu honikka hotá fúna no foré báiyain, añárar umor honó 18 bosór zano, añára bula thatkka diyóre, añára híin hotá fúna bekkúnottu añárattu 40 or uore umor óigiyé, añáttu de 43, 44 bosór umor soler. Hétolla hoódde báiyain, ARSA r báiyain, aññí aijja no cormai, no cormai ore, aññí diyan uaijale ore aññí hotá hoóir. Ekkán uaijale hoódde báiyain, añárar 72 zon mujahid cóhid óiye de, inor bodola loito mon táile Alekinot aái zogói. Arekkán uaijale de hodún maincóttu báiyain, añára endilla, maa boinor gairot así de, añára rasta no faidde asé. Híinolla buli rasta kúla, onorá tuwai tuwai gólogói, zendilla tarar Alekinor dostur kanun sistem asé, endilla hísabe kenzai gorí, boddac gorí, ore héçe ham goríba. Hétolla hoódde báiyain, añáttu arekkán uaijale de añárar komandar sáb ókkol asé, aññí komandar onoráttu zimmadari no aró, Alekinor more báiyain beton no de, zimmadari nái. Nize baze mehénnot gorí ekkán bála maincóre dawot diyóre fula bekkún báiyain Alekinor more filmiya tisain koum elagiyé. Kessú gunda maa boinor bodmac, ó báiyain, hóraf manúic añára ARSA ttún accíl né báiyain, ebba tó de edde fot háiyore dó guli maramari di dinoni. Hétolla hoódde báiyain, hóraf táibo, hóraf táileyó, hétolla hoódde báiyain, Alekin hoóde ibár more, tonzim ibár more hóraf hoóde híyan nái. Aijja añár hotáttu zedún báiyainne hoór aññí forisoban di aiccí, añár hotáttu onorá ettén no dóijjo. Hodún báiyainnettú 10 báittú gán no laile, ar 10 báittú gán laibo de aññí hoói fari. Ziyán añáttu kúab tai accíl báiyain, aññí ARSA ttún eili baade aññí bicí bibinno zagar more ódode tonzim hé báilor ham loiyóre duñijjí de asé, bout zagar social mediat no hoói. Hétolla hoódde báiyain, añárálla buli incáalla bezine Allah taala Alekinor mehénnotor zoriya Alekinor báiyain hás gorí bicí develop torki goijjé de, ziyán ek mace torki hoó, ek mace, ek mac laibo torki óite, hétolla not diyé de, Molana Abul Hasan Haidar sáb hoiyé de ki híyanore dui dine torki gorí di furan ARSA r báiyainne endilla tarik ókkol goijjé báiyain. Tó aññí honó onorár montú gom kuwala bella, aññí honó aijja híbar tarik, híbar de tarikor laiggá hoibálla báiyain, fura duniyair more kitab fañs fali kilór dán furaibó Abul Hasan Haidarir tarik zudi onoráre hoi. Manúic sáti táti héndilla báiyain, ibár dilor bútore ekká híra juar asé fán koumolla buli báiyain. Zedún báiyain giyé, edún báiyain háni aiccé, aññí endilla añár umor more no dekí añár koumolla. Aijja híba zendilla gorí, híba yó ham gorér koumolla, añáráttu yó bekkúnottu zomzom moite endilla gorí ham gorón bicí dorhar. Ó ARSA r báiyain, fitna titna no goijjó, hoillar bazi ókkol añáráttu zedún báiyain asé, éçe bútore góli ór so, onorá aiyó, añço, iín bicí dostur kanun sistem beci, aklak beci bála. Allah taala endilla kamiyab goré de báiyain, onora hoi no faro. Ella báiyain, añára tuáñra dekí de hé hísabe iín no dekí de suke añárattú biccác no óibo. Allar Rosule zendilla hoiye héndilla báiyain bekkún Alekinor bútore asé, báiyain Alekinor more aizó goi zedún asé edún. Gorí faribá tinnúa sairgúa parti nize bade hátiyar dóri nize bade añár Alekin no goille endilla ducmoni goríbolla kom gorí báiyain honó torki no óiba. Akér tu dhain more fán moribá, musolmanor átot more, onora honó torki no óiba, honó parti no goríba. Hás gorí añí zedún báiyain asó, RSO r báiyain, mujahidin báiyain, onora dilor sáte ekkán eklas sáte hoódde báiyain, onora tuwai tuwai yóre Alekinor more goli zogói. Ó hoillar bazi ókkol, Alekinor more, Alekin ibá beci sóiyi jomat báiyain. Arkanor hók bodola loibo de tonzim ibár andare ze báiyain, añárar Arkanor nojuwan báiyain asé, eklas sáte maa boinor bodola añárar hókolla buli ar honó ekká rasta nái. Toi zedún báiyain Saudi Arob more aibá, añár góror more onora bekkún ai faribá, RSO r báiyain aibá de añí Abul Hasan Haidorore dawot diyum, tolok goijjum, fot hát dóri faribá ze añárar ustadore dawot diyóre. Onora uggúa speed faile onora biccác zai zaiba goi de, ibár bútore sóiyi ki asé de yián onora zahér óibo, toi baade biccác zaiba. Añár hotá biccác no zaile onora biccác zaiba. Ó hoillar bazi ókkol, iín beci sóiyi ham gorédde báiyain, ba kamiyab beci ói giyé, ar bar onorattú goittó mon táile gorí no faribá. Onora goli zogói. Eddur more buzi faijjó, hás gorí añárar ibár more mastor Mofid sáb asé, Fuaijja báiyain asé, Erfan bái asé, Rofiulla bái tara asé, zedún báiyain asé, báiyain ibá onora hoi no faro de Alekin ibá beci sóiyi jomat. Báiyain, añí onorare zuwa suwa no dim, añáre gail do mal do, añí onorar loi zuwa suwa goli no dim, añí ziyán suke dekí yián hoi di báiyain. Ó hoillar báiyain, bekkún añáttu ar senior, añí onorar muntu selendar. Lekin añár elakar more añí honikka loi batfari misa hotá giya hotá no hoi, añár fura tonzimor more. Aijja añárar ustad mastor Fozol sábor ekkán añáttu iyali uiththé, añárar Moniulla sábor, mastor Muttabis Khanor óti, añárar mastor Makka sáb óti, añárar Hobir mamu óti, añárar mastor Cebbir sáb óti. Ó báiyain, iínor bodola zedún mujahidin moijjé, iínor bodola óde loibálla buli beci báiyain toiyar ói giyé de, dahá zar Alekinor bútore beci asé, RSO r fuain hoódde báiyain, añí RSO r báiyainore hoiyum de, RSO r more zin hoggúa báiyain, óde RSO r more yó hoggúa báiyain, báiye báiye maramari diye, hé báiyain nun asé, duniyar uore asé kessú báiyain. Báiyain híine óde koumor gairot bodolalla uçé de híinore bout dhila political loi beiman munafek ókkole ham goríbo. Etolla hoódde báiyain, añára zedún RSO r báiyain asó, onora Alekinot goli zogói, ar gole hál parti no goríba buli acá gorí. Hotáttu aitté faile mazarot báiyain, Alekin hoóde ibá ibá ki jomat, ar endilla zodi onora aibó hoile añí onorare bekkúnore dawot dim, one óile 10 boithok, fañs boithok, só boithok ók, añár góror more dawot dim, RSO r báiyain zodi onora 20 zon, 30 zon aiyé de óile, Moulana Abul Hasan Haidorore dhakile onora faiba báiyain, Allar óli, Allar firista, onora hoi no faro de. Ó bazi ókkol, iín beci sóiyi jomat, añáttu hotá ettiri no aiyér, hotá ettiri añár hotáttu zodi aitté faile mazarot. Añí óilam de onorar bái Jafar Jalal. Toi añárar section, añárar besor nam óilde báiyain, añárar Seku lombor, añáttu de part part iyat asé hísab.